Pemirsa, kita akan memasuki habar nang panambayan. DPRD Banjarmasin kembali mendapat kunjungan wakil rakyat dari daerah lain. Kali ini nang melakukan kunjungan adalah Wakil Ketua DPRD Palembang nang kedatangannya diterima oleh Wakil Ketua DPRD Banjarmasin jelang tengah hari, Senin 10 Oktober 2022. Kunjungan kerja dengan mengunjungi DPRD Banjarmasin ini untuk mengetahui terkait progres pembahasan Raperda APBD tahun 2023. DPRD Banjarmasin kembali mendapat kunjungan dari wakil rakyat di daerah lain. Kali ini nang melakukan kunjungan adalah Wakil Ketua DPRD Palembang, Adzanu Getar Nusantara, nang diterima Wakil Ketua DPRD Banjarmasin, Muhammad Yamin, jelang tengah hari Senin 10 Oktober 2022. Wakil Ketua DPRD Palembang, Adzanu Getar Nusantara, wayah takuni Prima TV mamadahakan, sebagai tugas pokok pimpinan maka di kesempatan ini melakukan kunjungan kerja dengan mengunjungi DPRD Banjarmasin untuk mengetahui terkait progres pembahasan Raperda APBD tahun 2023. Selain itu, ingin mengetahui mekanisme serta teknik nang dilakukan DPRD Banjarmasin dalam melakukan pembahasan Raperda tersebut. Politisi Partai Gerindra ini menegaskan bila kultur tupokrasi Palembang wan Banjarmasin hampir sama. Jadi banyak sekali hasil yang kami dapat sebagai referensi untuk DPRD Kota Palembang dalam pembahasan yang akan kami juga laksanakan dalam waktu dekat. Jadi tadi konsultasi dengan Pak Wakil Ketua, Pak Yamin, bahwa pembahasan di DPRD Kota Banjarmasin sudah sesuai dengan PP yang diakomodir dalam tatib, di mana pembahasan ini akan difokuskan di Banggar dengan meminta kepada komisi-komisi untuk melakukan RDP terlebih dahulu. Nah, di mana nanti poin-poin besar dari pembahasan RDP komisi-komisi dengan OPD akan kembali dibahas secara detail di Badan Anggaran. Nah, kurang lebih artinya hal ini menjadi referensi dan catatan bagi kami supaya melaksanakan kegiatan pembahasan itu berpedoman dengan PP dan tatib. Sementara itu, Wakil Ketua DPRD Banjarmasin Muhammad Yamin mamadahakan bila perbandingan PAD Banjarmasin sangat jauh dengan Palembang, padahal sama-sama sebagai kota perdagangan wan jasa. Politisi Partai Gerindra ini pun berharap seberataan pihak harus lebih banyak lagi belajar dengan daerah lain agar PAD di Kota Seribu Sungai saban tahun terus meningkat. Secara tidak langsung tadi disampaikan di salah satu pimpinan DPRD Kota Palembang ya, bahwa PAD mereka sendiri aja sudah hampir 1,8 T ya, dan APBD mereka hampir mencapai 4,3 T ya. Ya, hampir sama dengan provinsi kita ya. Ya, kita besar harapan karena daerah kita ini kan jasa dan perdagangan jelas ya, bahwa kita berharap bisa nanti kawan-kawan juga lebih giat lagi untuk belajar atau konsultasi ke DPRD Kota Palembang. Dari sisi mana mereka bisa menaikkan dan bisa dari sisi mana mereka bisa mencapai PAD-nya itu sampai 1,8 T ya. Nah, ini dan mereka tadi sudah menjelaskan bahwa PAD-nya itu di angka 1,8 itu dari pajak dan retribusi kan ya. Nah, ini yang perlu nanti dari Dinas Pendapatan Daerah maupun dari komisi yang terkait atau Komisi 2 untuk bisa bertandang ke DPRD Kota Palembang.